Ibu Magda. Mungkin sedikit saya sampaikan lebih dahulu struktur daripada seksi perempuan di HKBP itu sendiri berada di bawah Dewan Koinonia, merupakan salah satu organ di Koinonia, dan seksi perempuan sendiri sebetulnya melingkupi seluruh perempuan dewasa di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Namun di dalam keanggotaannya sendiri, karena kita memiliki wadah, tidak semua perempuan itu aktif di seksi perempuan. Jadi kalau untuk keanggotaan anggota Bapak itu adalah semua kaum Bapak yang ada di gereja kita. Kalau kakaknya sendiri, setahu saya 300-an sekian. 300 ya, kurang lebih 300 something lah. Tapi kalau mulai di semasa pandemi ini sedikit kita bisa mendata, karena kita sudah mulai membuat WhatsApp group. Di mana WhatsApp group itu jumlah anggotanya terdata 81 orang. Sebenarnya jumlahnya lebih dari situ.
Dihamu ruas na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Kami parhalado HKBP Kebayoran Baru, pasahaton hata horas, dihamu nama dohoti parmigota di Bagas Joroon, suak songoni nama dohoti parmigota di Bagasan Bagas Nabe. Sadarion sahat mahita tu minggu paduahon dung Epipanias, namar lapatan ditadda Tuhani doho. Adorang tapuka parminggota, jumolo hujahahonon nami protokol kesehatan tuhita saluhutna, tarlu mobi mai dihita naman dohoti parminggota di Bagas Joroon. Protokol kesehatan ibadah. Yang pertama, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. Yang kedua, masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan. Duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Yang ketiga, selama ibadah tetap memakai masker atau tidak boleh dilepas. Yang keempat, tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan hari tahun dan agar langsung meninggalkan area gereja, langsung pulang. Yang keenam, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Yang ketujuh, jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Demikianlah protokol kesehatan untuk kita semua. Mari kita patuhi bersama untuk kesehatan kita bersama. Tapukama parminggota, adorang somarede hita, parjulu mahita, martangiang nahohom. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 74 ayat 1 ayat 2. Haleluya. Mar hite hite goar ni de bata ama,
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amay, na mangaroro hita siyan gunggoman ni hahulumon. Jala na pausaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargugu naso hatudusan, amanami na di banua gidjang, di pabotohod hodo tu akka paroha, nasian purbai, marhite hit bitang, nauk tubu anakmu nasasadai, sondangi marohanami, asa hutadahami haporseaun nasitong, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tauduti muse maredes yang buku Ede nomor 75 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gidjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru di tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluab begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan homitan, imasahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulau na hobar tu patik ini. Amin. Amin. Ta uduti muse maredes yang buku Ede nomor 170 sada ayat sada ro di ayat 2.
Kamu jonjong. Tatopoti madosata tujulu ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nami, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargugu na sohatu dusan, si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pakatayon nami na soture, ro di panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natama si tutudo ho nahuhummu hami, ala ni dosa nami i, alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni i, asi maroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matod di parbadia turohan nami be, asa terbahin hami manguloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabi sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinarbagabagam, di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosatta. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jahuba. Tungna solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Udul mahamu. Tauduti Musemaredde siap buku Ede nomor 182 ayat sada. Refleksi tahun pemberdayaan orientasi Pakubasion HKBP 2020 sada. Ditik kinajolo di pasahat di batado hatana tu oputta marhite na posona tarjodo hita jala ditogu asasatia tu debata ala asini roha di debata tu hita
pola do disuruh anak nana sasadai, humopop hita akka pardusa. Hata ni debata mandok, ay songonodo holong ni roha ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana, ala holong ni debata tu hita, saunari, disuruh do hita pasahaton, uhut, makanguluhon asini rohai tu hita sama hita, dohot tu Portibion. Ale Tuhan, pargogoi mahami lawa pada sipon ulaun pakobasion di huriam, asalam tu ulina. Yesus Kristus do hau anggur na tutu, jalahita do ranting na. Asa maringanan mahita di bagasan Yesus Kristus. Songon Yesus Kristus maringanan di bagasan hita. Songon ratingi, dang marparbue moloholan di diri na sadiri. Songoni mahita, dang boy marparbue molo dang maringanan hita di bagasan Yesus Kristus. Dang boy taulahon manang ahape, molo so mardongaton Yesus Kristus. Molo maringanan do hita di bagasan ibana, boy matahubasi ulaud pakubasioni, marhite-hite pakubasion na tului, ima koinonia, marturia, diakonia, na adong di tonga-tonga ni huriana. Ale Tuhan, pargogoi mahami lawa pada sipon ulawan pakobasion di huriam, asalam tu ulina. HKBP nunga manotopon tema pakubasion di tahun 2021 daun, 5 tahun pemberdayaan. Alani na parjolo tahubasi, ima mian hita di bagasan holong ni Yesus Kristus. Jala mangulu hobartu hata ni debata, asa dapotan las ni roha hita, nang huriana di bagasan Yesus Kristus. Ay sitiruod do na pinasahat na tuhita, ima di napatau, jala ditugu-tugu iba na sisyanna, asa tau na sida pada sipon ulawoni, sa leling di Portibion. Songoni manang hita parhubas dohot ruas ni HKBP, mamuka tahun 2021 daon, ta berdayahon madirita, dohot na dihumualeyakta, asa marparbuihon parbui na tama, di era digital nang di masa pandemik COVID-10 sia na taadupion. Ale Tuhan, pargogoi mahami lawa pada sipon ulawan pakobasion di huriam, asalam tu ulina. Amin. Ta uduti musemarede sian buku edde nomor 666 ayat sada. Ikondo boano tabarita, tu ingana na holomi, ima holong na hasitongan, dame na matoktongi, dame na manoktongi, ay daw bitsa do hati yuron, nunga sa kuna holomi, uwasa ni Kristus hotokong sa leleng-leleng nai. Hata ni debata turpuk epistel di minggutas sadarion, ima na tersurat di Psalmen 130 sia ayat sada ro di ayat 12, ita jahama marsoren-soren, ali jahuba disulikit jala ditadahodo ahu, sai diboto hodo manang na hudul manang na jonjong ahu, garis yang nadau diatusi hodo pikirakku. Manang mardalan-dalan, manang modo mau, disege hodo au, jala takas do dibotoho akadalaku sudena. Aidang adong nanggosada hata di atas dilakku, tongondo ale jahuba diboto hodo sudenai, tole siapudi
tole sia jolo dihaliangi ho doahu, jala di linggum tanganmu doahu. Tung masuruku do parbinotoan si songoni diau, matimbo au kudo, dang hadongdongan au, tung tu dia matar bahen au lao maradopon tondim, jala tung tu dia matar bahen au maporus maradopon bohim. Tuk sura manaik ahu tu banua gijang di si doho, jala tuk sura ubahen banua toru pudumakku, idama di si doho. Tuk sura mangijam ahu diaka habung ni buha siang hari, lau songgop nian tu bariba ni laut. Nang bisi saya toguon ni tanganmu doau, jala tiopon ni siamunmu au, jala tung sura kudok, haholomon sambing mamaku hupi au, jadi hati uron do borngin ni humaliang au. Haholo monipe dang makulum yang go di jolom, jala marsidol dang do borngin songon arian, songon hati urani, suang songoni hahulomon maripot ipot, ido yang go sahatna, martua do natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tauduti musema redde sian buku edde nomor 660 sia ayat sada dohot ayat tolu. Sa paboahon barita dauli, barita haholongon ni Jesus Tuhaki, ringga sa paboahon ay nasitong doi, membuat nasahol so wada kudos ni, ringga sa paboahon barita na umuli, barita holongon ni Jesus Tuhaki. Rim mahamu jonjong, hingga sa paboahon barita na uli, ay lam binaritahon, lam ganda tong dini, ringga sa paboahon hata nasitongi, di haholomon asa maluai, ringga sa paboahon barita na umuli, barita haholongon ni Jesus Tuhaki. taha tidakkon ma hapor seautai, songon na hinatidakkon ni dongatta sa porseaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargugun na suatu dusan natu mo palangi dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana di tubuhan ni si Maria, nagagabian siyan ton di parbadia adorang sohabubuhan, ido tuhatta na tumau na bernit di pangumuan si Latus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo lahu hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai ibana paima mula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot namate. Ahu porsea di tod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia,
dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Nuaing saat mahita tu mangalehon hata sambut o tikting. Tapi gima tikting di hita di bagasan na samingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada. Naparjolo. Sadarion ima minggu paduahon dung Epipanias dohot tema ditada Tuhan ni do po. Tikting paduahon ruas namoding. Nah di hari Selasa tanggal 12 Januari 2020 sada nasalpu nunga marujung ngolu inatta nyonya rumodang mianna siregar burhutahayan umur 76 tahun. Nasian Jalan Katelia C 326 Gria Permai Cipondoh Tangerang sian sektor Sion. Nunga tu udean di Pataru na di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada di TPU Selapanjang Tangerang. Napa duahon nunga marujung ngolu amata Dr. Andus WP Simarmata Oppu Basaria Doli Natorasni Situa Nyonya Riri Simanjunta Boru Simarmata di hari Sabtu tanggal 16 Januari 2020 sada pukul 16.45 WIB di Rumah Sakit Vita Insani Siantar. Rumah duka di Hotel Sopo Toba Ambarita. Tetangyak konma asa tumibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna. Tikting patuluhon bona tahun huria. Sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada di Patupado Parmingguan bona tahun huria HKBP Kebayoran Baru. Parmingguan di Patupa bahasa Batak pukul 8 WIB, dohot bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Laos DC di Patupa launching orientasi pelayanan HKBP 2020 sada tahun pemberdayaan. Napa paton? Pertangyangan bona tahun punguan keluarga muda. Hari Sabtu tanggal 20 Januari 2020 sada pukul 10.06 di Patupa punguan keluarga muda ni Huriata do pertangyangan bona tahun ima marhite virtual Zoom. Pinangido tusude punguan keluarga muda ni Huriata asa maddohoti. Napalimahon pembagian buku proker HKBP Kebayoran Baru. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada, nunga dibagi buku proker HKBP Kebayoran Baru tahun 2020 sada. Boima tabuat digajerejata. Napa duahon? Tajalodo surat parmaham nion sian eporus taringot tu pakkobasion. Asa sude kita rade masih urupan dohot masih tupahan di Pakkobasyota Tajahama di Warta. Naponopon pelantikan tim Badan Audit Jemaat, tim Litbang, tim Renstra, dan tim Kebaktian sore. Sesuai dohot hasil keputusan rapat Huria HKBP Kebayoran Baru di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020, taringot tu pembentukan tim Badan Audit Huria, tim Litbang, tim Renstra, dohot tim Kebaktian sore. Mardomu tusi di hari Minggu tanggal 24 Januari 2020 sada di Parmingguan Bahasa Batak di Patupa do pelantikan tusude tim naung tarpilit. Napa pituhon sermon parhalado. Hari Kamis tanggal 21 Januari 2020 sada pukul 10 sia WIB nunga dimulai sermon parhalado ima marhite Zoom. Pawaluhon parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason,
tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 17 Januari satu tanggal 23 Januari 2020 sada. Setu hatta ma na mamasu-masu nama ulang tahun. Molotung adong ruas ni huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ini di paboa ma tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat gereja. Napa siahon aka tikting na so ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha jala taparohahon B. Songonima sahat ni tikting huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangyak pongni tujolon itu hatta. Sonari sahat mahita tunapasahat ton hata sambutan perjulu mai na mewakili ruas amang situa Profesor Payaman Simanjuntak. Di hamua manami dohotina nami dohot sude ruas ni tuhata di HKBP Kebayoran Baruon na dohot di kebaktianon dohot taka namangi huton ibadah ta di bagastabe horas badihita saluhutna. Selamat tahun baru, jala selamat bonatau madihita susah sude. Dipangido uluan ni huriata au mewakili ruas. Madokata sambutan di acara bonataon dohot acara pemberdayaan di tahun pemberdayaan Sadarion. Supaya bisa dipahami oleh anggota jemaat terutama dari generasi muda kita yang mengikuti ibadah kita di rumah, saya akan menyampaikan dalam bahasa Indonesia. Saudara-saudara kekasih dalam Tuhan Yesus Kristus, pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada perharado kita di HKBP Kebayoran Baru ini yang telah melayani kita sepanjang tahun 2020 yang lalu, yang walaupun dengan keterbatasan karena pandemi corona, tetapi kepelayanan terutama pelayanan ibadah kita berlangsung berjalan terus. Jadi walaupun kita mengikutinya secara virtual, demikian juga pelayanan kategorial dapat dilakukan dengan baik. Perayaan Natal dan Tahun Baru termasuk pelayanan pelayanan Ulaun Nabadiyah, perjamuan kudus dapat dilakukan dengan baik walaupun kita harus tetap mengikuti protokol kesehatan yang sangat ketat. Jadi sekali lagi atas nama ruas kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh parhaladuni huriata di HKBP Kebayoran. Yang kedua, kita juga patut mengucapkan terima kasih bahwa Sinode Godang HKBP telah terlaksana dengan baik di bulan Desember yang lalu. Di samping memilih Eporus, Sekjen, ketiga kadep dan para preses, maka Sinode Godang kita juga sudah menetapkan bahwa tahun 2021 ini adalah tahun pemberdayaan. Dan supaya itu akan dilaksanakan di setiap gereja masing-masing. Dan itulah yang kita lakukan pada hari ini
memulai program tahun pemberdayaan di HKBP Kebayoran Baru kita ini. Marilah kita sambut program pemberdayaan ini dengan menyusun program dan melakukannya di gereja kita sendiri. Masalah yang kita hadapi sudah sangat jelas bahwa di dalam tahun 2021 ini, walaupun pemerintah sudah mencoba akan melakukan vaksinasi massal, tetapi ke depan kita masih akan tetap tergantung kepada teknologi virtual. Kita belum bisa melakukan pekerjaan-pekerjaan seperti biasa. Kita juga belum bisa mengikuti acara-acara adat, perkawinan atau kematian seperti yang kita lakukan biasa dulu. Kita juga belum bisa melakukan ibadah termasuk pertanyaan seperti yang biasa. Demikian pun untuk komunikasi kita juga tidak bisa melakukan seperti yang biasa. Kalau kita sehabis ibadah kita minum kopi di sini untuk saling berkomunikasi, marsaur, itu pun tidak bisa kita lakukan. Jadi oleh sebab itu ke depan kita masih tergantung di dalam penggunaan teknologi virtual. Jadi oleh sebab itu maka tentu kita harus membiasakan diri di dalam kondisi dan teknologi baru, yaitu dengan memanfaatkan teknologi virtual itu. Untunglah bahwa kita sekarang ini dapat dibantu dengan teknologi itu. Jadi tidak terlalu membatasi semua kegiatan-kegiatan kita, baik itu di bidang koinonia, ibadah dan pertanyaan, maupun dengan marturia, demikian juga di bidang diakonia dapat kita lakukan dengan baik. Misalnya seperti kami pada waktu malam tahun baru pergantian tahun, bahwa kami tidak harus kumpul lagi semua keluarga di satu rumah. Kita bisa melakukan pertanyaan secara virtual di masing-masing rumah, bahkan yang di luar kota bisa ikut. Jadi hal-hal yang seperti itu ke depan menjadi tantangan yang perlu kita lakukan. Dan untuk itulah tahun pemberdayaan ini, bagaimana kita supaya bisa melakukan pemberdayaan bagi kita masing-masing. Terutama tentunya supaya Parhalado dapat menguasai, mengoperasionalkan semua itu, dan supaya bisa membimbing kami ruas ini untuk melakukannya juga. Sehingga dengan demikian semuanya kita bisa melakukannya dengan baik. Bagaimana kita melaksanakan program pemberdayaan ini di HKBP Kebayoran Baru ini? Saya kira tidak perlu muluk-muluk karena keterbatasan itu masih nyata. Akan tetapi harus kita mulai dan harus kita lakukan justru karena adanya keterbatasan dan hambatan itu. Menurut hemat saya, yang pertama dilakukan haruslah dimulai dari pemberdayaan para parhalado, amang dan inang pendeta, amang dan inang situa, supaya nanti itu dapat merembet termasuk kepada pengurus dewan-dewan dan pengurus kategorial, supaya dengan demikian masing-masing parhalado dapat berkomunikasi dan melayani ruas yang dilayaninya. Ya, tentu supaya kita menguasai dan paham melalui menggunakan dan mengoperasikan teknologi virtual itu. Yang kedua, Tuhan memberikan talenta dan potensi yang berbeda-beda bagi anggota jemaat, dan itu dapat diberdayakan untuk saling mendukung
dan saling mengasihi. Misalnya, seperti sekarang ini, rumah sakit kita sudah super penuh. Jadi kalau ada orang yang sakit ringan, pergi ke rumah sakit, bisa menjadi tambah parah. Jadi kalau gereja kita mempunyai potensi dokter, sebelum harus pergi ke rumah sakit, kemudian tidak usah pergi ke rumah sakit dan bisa ditolong dengan memberikan saran dari para dokter kita, maka itu sudah merupakan bantuan yang sangat bagus. Yang kedua, kita juga punya jemaat yang punya potensi-potensi di bidangnya masing-masing, yang dia bisa memberikan pembekalan kepada jemaat-jemaat yang lain, sehingga dengan demikian bisa tertolong di dalam mengatasi kesulitan-kesulitan yang dihadapi, baik di bidang pekerjaan, baik di dalam mendatangkan penghasilan, demikian juga di dalam masalah-masalah yang bertolong-tolongan. Di gereja kita nanti pasti akan terus selalu ada yang membutuhkan pertolongan. Maka gereja kita juga, terutama seperti diakonia, di bidang diakonia, harus cukup peka untuk mendengarkan itu, supaya gereja kita bisa melakukannya dengan baik. Dan itu sudah dimulai pada waktu dikaitkan dengan acara Natal kemarin, bahwa gereja kita sudah bisa menyalurkan pertolongan kepada anggota ruas yang kita anggap sangat membutuhkan. Dan itu bisa kita lanjutkan ke depan. Jadi dengan melakukan pemberdayaan dari diri kita sendiri, maka kita pasti akan dapat memberikan manfaat juga dan memberikan sumbangan kepada gereja kita sebagai contoh, bisa nanti kepada gereja-gereja yang lain. Demikian juga kita dapat memberi atau menjadi saluran berkat jadi kepada anggota kita sejemaat. Kemudian kita bisa juga menjadi saluran berkat bagi bangsa dan negara. Mudah-mudahan Tuhan akan mendukung kita di dalam pelaksanaan ini. Tuhan memberkati. Horasma. Diuruti Madokata mewakili Parhalado Amasitua Mangara Lubis. Oras madihita saluna amanginang nama dohoti kebaktian di gerejon nang nama dohoti kebaktian di Bagstabe marhiti-hiti virtual. Selamat tahun baru, jala selamat hari Minggu madihita saluhuna. Amanginang madok mulyati do hita to mata pardingga basa di siala didongani do hita madalani ari-arita mamolus tahun 2020 jala masuk kita tu tahun 2020 sada toktong dilehot tu hita hari pason jala toktong didongani hita janupari jongjong do hami di sona manginang songon nama wakil Parhalado lao pasatok kata marhite-hite mai tu bona tahun ni huria HKBP baru 2020 sada dohot mandok kata tu orientasi pelayanan HKBP 2020 sada. Amanginang adong dua hal nanang pasauton nami dison ima parjolo bona tahun huria. Dita saluna nunga 10 pituari hita mamulus tahun 2020 sadaon jala mau lihat ema toktong do didongani hita dilihat hita hahi pason sonong talaksanao di tahun nasalpu dipatu pada bona tau di hita lau mau muhai sudi aka kegiatan ta kadewan-dewan
dohot kategorial marhite Mei melalui program kerja tahun 2020 sada. Jadi marhite mamanginang pasat nami sadorom madihita bona tahun 2020 sada. Memang odo pehita mabain bona tahun dalam situasi yang berbeda. Berbeda alani pandemion. Alai nak pesongoni unang gali hita alani pandemion. Toktong tapasat tomat padengga basai asa didongani hita, asa dipargogoi hita mangulo sudi akaulota imalo pasangapon amat padengga basa. Atau ngamanginang rak mahita mangula ulota asalam denggambar dalam program kerja tahun 2020 sadaun. Selamat bona tahun madihita. Napa dua hon ima songon orientasi pelayanan HKBP 2020 sada. Songon nang ditapot dihita salu na orientasi pelayanan HKBP 2020 sada ima tahun pemberdayaan. Ra adong do suku-suku dihita buasa ma ikut tahun pemberdayaan di tahun 2020 sadaun. Memang mulut taida tupudi pandemi COVID-19 mabain godang aka perubahan di bidang pelayanan. Isarana songon mar kebaktian. Biasana di gereja dohita alai dungadong pandemion gabi asing gabi adong do tabain virtual ala berkebatasan dohita laho mengadakan kebaktian. Jala pandemion pe sipata gabi tubuh dolomos niroha akan maulaun biar riba tu gereja alani umur mara mungkin, alani adong sahid manang komorbid, biar niroha mabegale, mabelomos kita. Sudu nai amanginang, boydo mabegale kita namar Tuhan. Alai melalui orientasi pelayanan 2020 sada berupa tahun pemberdayaan dipangido tu hita, paingok ma na didongani tu hatta do hita di nama dalani ari-arita, soni nang tahun-tahun nasalpu satu sadarion. Jadi toktong mahita pasato tomat tapading kebasai. Toktong merdongan habosan tu debata jala mentaati tetap protokol kesehatan 5M nang sonari 5M. Pos maruhata boydo hita madalani tahun 2020 sadaun di bagasan hahipason. Pandemi memang sipata boy mabek kita gabi hurang berdaya manginang. Jala mungkin kadang terjadi doi di hita. Ale marhite tahun pemberdayaan di lehon pos di roha di hita. Asa margogo hita di sudia ulota. Tarlu mobi dia kaulon pasangapon guard ni debata. Atau ngamanginang ta berdaya hok madirita do nasa humaliang ta sesuai dongot taleta nadilan amat tapat tinggal bahasa itu hita. Aido sada salah satu cara lau pasangapon guard ni amata debata. Paingok mah hatan itu hata di Yohanes 15 ayat 16, aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Berarti nadidongan itu hatta dohita dina mangula ulota saleleng ningoluta. Atong pos marohat tadita selamat mangulau madita di tahun orientasi 2021 tahun pemberdayaan. Horas madihita salukna. Uriani Tuhan Yesus. Om-ombas nauli nadinggan di tengah-tengah ta dukon tajalo petunjuk-petunjuk sian uluan ni huriata jaladung ditotopon tu tengah-tengah ta ia tahunon ima tahun pemberdayaan asa lam namandok dang na soberdaya hita manang na sodong gugu di hita alai naing manunggul kon tu tengah-tengah ta sudi daya kemampuan potensi yang ada boleh tabain tak gunakan sebesar-besarnya laho pasangapun tu hatai nang di situasi na tak adupi naing di bagasan hamaolon margugu mahita lau pasautoni sahat ma tabini uluan ni huriata buru serap dot aka jajaran na tu sudihita alani di bagasan gor ni debata ama anak doton di parbadia
Tapuk kama ulon pakuasion di tonga-tonga ni huriata tahun 2020 sadaon. Sian amai marhite-hite goarhu. Amen. Marin di mahita laos tapapunguma piratat. Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus. Tajaloma barita nauli di mingguta sadarion. Imana ni enet sian surat ni so isi Yohanes bindu na parjolo ayat 40 sada 150 sada alai sa sitong na saumura hita mamereng unok ni trupukon denggando tajaha mulai sianai 35 sonon nidok disi marsogot na jongjong muse si Yohanes disi dohot si sian na dua halak jadi dina diidanai Yesus mamulus nin nama odo biru-biru di bata jadi di bege sisian nana dua ima hatana gabe diihuton ma Yesus dungi humusor ma Yesus diida manasida namangi huton ibana jadi nin nama madok nasida ahadonan di duluan muna jadi nasida memandok ibana rabbi namandok guru di dia doh seorang jadi mamadok nasida Roma hamu asa diida hamu dungi Roma nasida diida ma parmiananna lasrap manasida dot ibana sadarinai tar di pukul opat mai si Andreas dongan saamani si Simon Petrus do sada sian na duai na ubigi hata ni si Johannes dohot mangyuton ibana
Dungi pajupang maibana jumulo dot si Simon dongan nasa ama, jadi didok mamandok ibana nunga jupak kami Mesias astuan na Kristus. Las ditugihon ma ibana tu Jesus, ala dibereng Jesus ma ibana hut ma didok si Simon anak ni si Jonas doho, si Kepas ma ho guaron, astuan ni batu mamak manang Petrus. Torang niari nai dinanaing lau ibana tu Galilea jupang ma si Filipus, dungi didok Jesus mamando ibana ihuton mau. Alesian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dot si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael jadi dok mamando ibana. Nunga jupak kami ibana nani dok ni si Musa di surat ni patiki jala na pinabuan ni akapan nurirang ima Jesus anak ni si Joseph nasian hutan Nazaret. Dungi didok si Nathanael ma mando ibana tung tarbain ma ro nadinggan sian hutan Nazareti. Jadi didok si Filipus ma ro maho marnida. Dida Jesus masih Nathanael ro manopot ibana jadi didok ma taringot tu ibana. On masada halak Israel nasitong naso marpangaci di bagasan. Nina si Nathanael mamando ibana sian dia ditadahuau. Dungi dia lu si Jesus ma ibana. Huida doho uju ditoruni hawarai ho adorang so dijauh si Filipus dopeho. Dungi nina si Nathanael ma mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata. Hodo raja ni halak Israel. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana ala hudok tuho huida ho ditoruni hawarai ubain na porsiao idon mudope na sumurung siani laos nin nama tutusi tutudo na hudok kot tuhamu idaun munado mukap banua gijang jalamanai mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai imanggo sahatna huriana niasian ni Tuhan Yesus Kristus adong do hata batak tamadok jolo tinitip sanggar lau bayan kuruhuruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan. Dung binoto partuturan, binoto ma parhudulan, mardalan ma komunikasi, mardalan ma paradaton nang pakatayon. Jala binoto ma isek kudoho, ise mdoau, kan gitu. Molo pajupang ibadot aka tutur misalna naso apala takas do betinada apala ise maho kan seido didok. Jadi kepaturangut doi jala anggo di halak orang Indonesia mendok tidak kenal maka tidak sayang. Kan ido sugari halak Batak nunga didok songoni jala bahasa Indonesia didok macetakas tidak kenal maka tidak sayang. Padahal kenal pun belum tentu sayang. Kan ido holanaka namar sita dado namar bada. Holanaka namar marsita dado namar sitihaan. Lausido nang obu doi nang tu hata bata medok bako ni hau na jonok do marsiososan. Atong memang dangarok kasuan. Molo binerek sian itu magu do dang pola gudang tinada sa gunang gudang musuh kan ido. Asa unang gudang na pinaruaroa unang gudang na paruaroa niba. Atarido parnguluat tahun. Alai dang boy dang marsaur ajol mauni. Dang boy dang marpungu jol mai di bagasan sada parpunguan na sitong na toho. Anggo di huta adong ma paradatan adong ma parpunguan lunggu dot lenasing anggo di huria ima parsaur na mangolu marhite-hite parmingguanon. Atong huria nasian Tuhan naniasian ni Tuhan Yesus Kristus molo rikot do HP partinadaan manang partuturan nauli molo sahat mawon tu barita nauli Roma sukun-sukun musa itu tonga-tongata ise ni Yesus maho ise ma Yesus. Ini yang paling penting menjadi unok ni jamita tasa darion. Alani berhat sian pengalaman ni tapamanat maturpukon na parjolo sahali turpukon ima taringot tu panjowon ni Yesus tu sisianna. Ada 3 etapa molo tajaha turpukon nakin mulai ayat 25.
Dukon didok Tuhan Yesus jala dukon didok si Petrus di ida si Petrus Tuhan Yesus rap dot sisianna dua halak didok ibana odo anak biru-biru ni di bata. Spontan dua halak sisianna marsaur rot dot Yesus mendapot ton ibana. Hal yang pertama bahwa Yohanes tidak memberikan reaksi yang berlebih. Jala dinggat do ala saya didok ibana do anggo au madidi dot aek anggo ibana madidi sian marhite-hite tod di ido. Marhite siani pemahaman pangajarion naung pinasahat ni si Yohanes tua kasisianna sehingga itu menjadi satu dorongan tu sisianna na duai roh mendapot ton Yesus. Sada siani ima si Andreas anggona sadanai tang apalah adong di Papua guarna. Alai ada reaksi ni Yesus dung roh nasida didapot ton Yesus jala dijakut do. Itu asa molo halak na roh tu Yesus dak kaya dijua Yesus. Dak kaya ditulak Yesus atau roh mahamu tu Yesus. Itu dah paling perlu. Itu tak. Datang kepada Yesus. Yesus tidak pernah menyuruh orang pulang dari hadapannya. Tapi Yesus akan mengatakan, ikutlah aku. Suku-suku nasida di dia doho sorang. Di mana engkau tinggal? Romaho asarapak hita. Jala dang apalah soal alamat na rumikot na dipasahat di bandison. Romaho rapmah hita. Jadi mamuka sadari saya rapmah nasida. Nabaduahon dung di bereng Yesus umosori bana di sidi ida ma si Yohanes. Jala di dok ma tongdo di jauh si Yohanes. Anak ni si Jona doho. Kepas maho astuan ni batu mamak. Ima tahap parjolo akadongan. Janganlah maceuli doi idaon dang pola dong aka naman jua dina roh hata ni Tuhan Yesus itu asa margogo do hatai. Jala margurasa di bagasan rohana tumangi hotca. Au juga riso margogo be hatai itu tungat-tungata. Au juga riso margurasa be hatai di bagasan roha dot pikirata marisuang ma nang parbini geta taringot tu hatani Tuhani. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus dung sidungi pajupang muse halak itu si Filipus. Jala di Joma si Filipus asa gabe si ihuton ni bana asa gabe apostelna jala olodo si Filipus dang manjua ibana di panjuwoni nagabe menarik turpukon ima taringot tu panjuwoni si Natanael huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus dung dijakon si Filipus hatani Tuhan Yesus dung gabe apostel ibana dung gabe sihuton ibana margurasa do di bagasan rohana roha laho mengkobarkan api pekabaran Injil ikut sahat do barita tu sude home dohot luat nadong di portibion taringot tu Yesus alani dung di ida ibana si Natanael secara spontan di do ibana nunga huidahami ibana. Ini yang penting ya. Dia mau memberitakan Injil dan dia tahu apa yang mau diberitakan. Dia tidak sembarangan menyampaikan firman lalu apa yang tergorak di dalam hatinya itu yang disampaikan. Dia punya misi. Dia punya sesuatu yang mau dia sampaikan sehingga itu menjadi satu kekuatan yang memberdayakan setiap orang yang haus akan kebenaran, setiap orang yang haus akan perkenalan akan Tuhan Yesus dan mempersiapkan diri. Adi dia do tahe cocokon kalimaton. Di dia do cocokon baritaon paksahon tu baritanaoli. Bukan. Dia tidak aisegese. Tabotodo aisegese, yaitu memperkenalkan Alkitab, memperkenalkan firman Tuhan seturut dengan pikirannya,
Apa yang terjadi yang dia pikiri menurut dia baik dan cocok, lalu dia cari landasan Alkitab sehingga firman Tuhan dipaksa untuk membenarkan pengertiannya. Itu yang sering terjadi, kendala di hita laho pabotohon barita nauli. Itu asa sasitong na ulaun pekabajaran Injil itu penting dan perlu, menyampaikan firman Tuhan itu penting dan perlu, alai persiapkan. Apa yang mau Anda sampaikan? Itu asa didok si Filipus. Takkan pajupang ibana dot si Nathanael, dia dengan spontan dan dengan sukacita dia menyampaikan dung berproses ibana rap dot Yesus, dung dipakilalon ibana perjumpaan kehidupan social life dot Yesus, hidup di dalam kebenaran firman Tuhan, hidup di dalam pertolongan Tuhan, dan dia mau mengatakan kepada Nathanael, ya, di dogma mando ibana macam luar biasa do turpuk tahun nagabi menarik di sodot dong. Dapat si Filipus masih Nathanael jadi di dogma mando ibana. Jelas ini satu pengakuan dan kesaksian, ya. Nungaju panghami ibana ima nanidok ni si Musa di surat patiki jalan napina boa ni aka penurirang ima Yesus anak ni si Joseph. Itu jelas. Jadi semua orang yang mau menyampaikan tentang kebenaran firman Tuhan, bukan dirinya yang mau disampaikan, yaitu Yesus anak ni debata. Harus ke sana semua muara dan berakhir ke sana semua penyampaian tentang firman Tuhan. Akadongan, apakah Nathanael begitu saja hurian dan yasian di Tuhan Yesus Kristus, bahwa pekabaran Injil itu sebetulnya songon Nabi Nani si Filipus, dia berusaha, dia bekerja, dia sampaikan, tetapi ingat hasilnya bukan dia yang tentukan. Itu ala boha ditikinya di hati hai adong do pemahaman ni bangsa Israel manang Yahudi nasai leleng di bagasan gonggoman ni halak Rom, macai leleng ibana di bagasan nasida di bagasan panggonggomon nion bangsa Rom gabe marukil nasida. Lalu semariti nima konsep pemahaman nasida tentang Mesias adalah salah satu ulu balang manang panglima perang naboi manugihon bangsoi bukas sian parhatobanon ni Rom nalau manguluhon nasida marporang madopang bangso Rom. Ido nasuan uhir jala gorga di tonga-tonga ni halak Yahudi. Alani dakin ata molo mace gudang halak na kecewa di hati molo naman dok Jesus do Mesiasi. Ido asa naman dok Hosanna, Hosanna di Raja Naroi lausido naman dok parsilakon. Parsilakon ma ibana. Ai tarhirim nasida termasuk ma Israel sejati sada Israel natutu songon nanidok di Yesus taringot tu Nathanael. Nathanael salah satu Yahudi yang sangat fanatik di hati hai. Itu asa di sada tiki hai da ibana hudul di sada hawara manderse ibana. Mahom ibana. Buhana ma bangsoon na mengalami aneka kesulitan yang sangat luar biasa buat masa depan nami. Atar songonido nang akahita lau mengadopi situasi tasonari. Idahita manuaing dan tarbain sobot capa kilalata songon ruas dot songon rakyat Indonesia. Di bona ni taunon marudut-rudut akaha mauloniro. Masa do lalo manang gempa nama konai itu akadongata na dong di Sulawesi. Masa do musibah banjir, masa do pesawat madabu,
Masa donang aka begal. Masa donang pandemi sonarion. Sudi nei mabain bobonosan roh. Sudi nei mabain terbeban bahkan hampir tertekan donang bangsa tahun. Asiro hatan tadokon aledang tardok kita. Pamaret tatabe sipata binereng asido roha mamereng nasida. Ay, dalam waktu yang cepat semua ikut menuntut perhatian mana bantuan. Asing muse aka interpretasi ni halak taringot tu situasi i. Sasitong nadang tarbain soboca pakilalaan. Di sini kita membutuhkan seorang Mesias. Seorang ulu balang na boy manugyok kita bukas sian hamaulonon. Kita turut berbelasungkawa dengan mereka yang mengalami kesakitan. Dan alailas di bagasonon naing kita berefleksi, naing kita mandok parsobaun na sitong tu di bata ama anak doktor di Perbadia. Molo masa tu dongatana di Sulawesi, molo masa tu dongatana di Kalimantan, parpudion masa musenang di Jawa Tengah, imalalo. Molo masa nang korban jatuh pesawat, tuah kadongata jala hita. Satu sonari boy dalam keadaan sehat. Dan namandok alia kadongan tumikos tangyang tasian nasida. Dan namandok alia kadongan gumudang dosa nasida sian dosakta. Ini harus kita sadari dengan baik. Ya. Ini harus kita sadari dengan baik. Alani memang boy dohita songon nasi patah margudepung. Skeptis. Songon Nabi Nain ni si Nathanaeli. Amang tagaman dopi adong masa depan di Portibion, di Negaraon. Sude masa nasoma. Naso apalah siat di bagasan pikiran. Masa lalu, masa banjir, masa nyon-nyon suli. Atong di dia mak. Itu asa lulu rohaki. Itu edenya ka naporse lulu rohaki. Di dia do debataki. Songoni do nang si Nathanael lihat lulu do rohaki. Di dia do debataki. Kadongan ini membutuhkan satu refleksi yang luar biasa. Tidak ada lagi waktu kita untuk saling menyalahkan. Tidak ada lagi waktu kita untuk saling melihat kelemahan. Tidak ada lagi waktu kita untuk saling memprovokasi satu yang lain. Alai rap mahita songon tahun pemberdayaan. Mari kita saling memberdayakan. Maka kekuatan yang ada pada kita mari kita pergunakan sebanyak-banyaknya untuk kemuliaan Tuhan. Ini nama tusi nama hita lau. Langsung mulu adong sian tonga-tongata. Langsung mulu adong di hita. Tapake mengurupi aka beban ni aka dongan nah songoni. Sahat maitan noy nganong tuturpukon muse. Dung sahat hatai tu si Filipus. Sian Filipus tu dan Nathanael. Ada reaksi di mana? Di bagasan rohana skeptis. Pemahaman na mendarat songon inakin. Ai alus Yahudi do na di pasat di mana. Jala dong rohana margelok-gelok di bagasan. Didok ibana tagamon ma adong nahasea rosian Nazaret. Identitas Yesus dia ketahui. Nazaret dia ketahui. Nazaret kota yang kecil. So sahat dope di si seluler. Dan adong dope signal di si. Yosef seorang tukang kayu, tukang bikin lemari. Mungkinkah dia mempersiapkan seorang panglima? Tidak mungkin. Yang Yosef tahu adalah ukuran kayu, jenis kayu, dan lain sebagainya. Di Nazaret itu juga informasi serba tertutup. Tapi kembali kita melihat bagaimana bagusnya pekabaran Injil. Teknik pekabaran Injil na luar biasa sian Filipus. Dia tidak mau berdebat, tapi dia katakan, dan dia tidak mau menyalahkan
si Nathanael. Coba kalau kita, na met datang hutamu na persiat porsia ini, terrodo par porsia mado ahanimu, dan dibutuh kamu porsia, wah, me pedenggat do disi, saking gudang na lubung gok di sudi jabu-jabu, ala ni gudang di lubung, bahkan tu lubung je apa gadong do ibain, ini kan gitu kira-kira na jolo do dah, kusonare dah. Siapa bilang? Torda do. Ala ni balgani hati-hatina. Alai Filipus tidak mau dia menyalahkan. Gokon do jojo di pasar di mana. Romaho idama. Itu luar biasa. Dan saya yakin itu tidak hanya sekali pertemuan. Berulang-ulang dia sampaikan dan dia mengatakan, marilah lihatlah. Itu teknik pengabaran Injil yang luar biasa. Maka terkenal doang ke guru-guru seding na jolo, orangnya sabar, orangnya disiplin, dan dia punya iman yang cukup kuat. Akadongan selanjutnya Ahado, sangat luar biasa. Semua upaya dia sudah lakukan. Filipus sudah lakukan, dia sudah menyampaikan tentang Yesus, dia sudah mengundangnya. Anggo hasilna dang ibana nama Tuhan. Ikon Yesus itu sendiri dong. Itu asasian na jolo si sekolah minggu kita diajar hido martangiang urupiau mangula ulaun na marguna bonana manang ujungna homa na mambain jadina. Ido tang yang parjolo jolo sahali diajar hodita tiki sekolah minggu dah. Dungi met awon ban ias rohakon sasada ho Yesus dongaku tok-tok. Lalu molo di pertanyaan lingkungan, pertanyaan sektor molo di dok, martanyang ma parjabu molo di dok, met awon mekel dohita. HP sasitong na memang met dohita dia depan di bata. Itu kan? Siapa yang mengatakan dia bisa sanggup mengatakan saya adalah sangat besar di hadapan Tuhan? Met dohita dia depan di bata. Alena di pabalga asini rohani di bata dohita. Jadi semua upaya-upaya pekabaran Injil yang sudah disampaikan oleh Filipus, bukan dia yang menentukan hasilnya. Yang menentukan hasilnya adalah ketika roh ibana didapot ibana Yesus, jala di jakon Yesus di bawah ibana hutan dadoho. Ini yang luar biasa. Laos hatai be mandok nuaing marsaringar di toga-toga di Huria HKBP Kebayoran Baru, hata ni Tuhan Yesus mandok ho gadup marsada-sada hutan dadoho. Saya mengenal engkau, saya tahu apa isi hatimu sekarang. Alani, molo taputucon gabe si ihuton Kristus, ihuton maibana dot dinggan. Molo taputucon neng makobasi Yesus di tonga-tonga ningolutta, hobasi madot dinggan, unang margelok-gelok rohatta. Itu asa didok Tuhan Yesus huboto doho odo sada Israel nadenggan naso marpanghaci di bagasan rohana laos tarsonggot si Nathanael. Satu pengakuan yang luar biasa dari seorang Kristus, dari Kristus kepada umatnya, aku mengenal engkau seorang yang lurus. Ini sangat luar biasa. Kapankah itu akan sampai kepada kita? Lalu dia lam dipabagas Yesus muse kemahakuasaannya dina didok si Nathanael, dari mana engkau mengenal saya Tuhan? Dina huduliho dihawarai, dina marsakiho, dina bobonasaniho huidadoho. Artinya di dalam kondisi apapun, dalam situasi apapun, dalam ketersembunyian bagaimanapun, Tuhan tahu jejak langkah kita. Mari berubah sahabat. Mari berubah kadong aku. Di dalam tahun pemberdayaan mari kita berdayakan semua apa yang ada. Bertransformasi, berubah dari hal yang kurang baik menjadi lebih baik. Karena apa? Tuhan mengenalmu. Tuhan tahu di mana engkau dan sedang merencanakan apa. Itu asa didok. Ala nahudok songoni gabi dibotoho gabi porsiaho daong idau muma. Satu hal pamungkas, ayat pamungkas di ayat
tasadarion ya adalah songonon. Ninnama tutusi tutudo na udok tuhamu idaon muna do mukab badua gijang jalama naik mijur akasursuan di debata tumopot anak ni jolma. Konteks orang Yahudi sangat paham tentang mimpi Yosef, mimpi Yakub. Yang nama ngaranggut debata dungi di daibana ma suruh-suruan ya naik turun marhite-hite tangga. Tetapi tangga itu sekarang sudah dihapuskan, dibuang, dan Yesus sekarang sudah datang. Dan dia ada bersama kita. Jala tapes tahun, natuarisada namandok Immanuel. Debata, dongata. Dan pola kita nggak butuh tangga lagi. Kita nggak butuh yang lain-lain lagi, karena dia ada bersama dengan kita. Huriana niasian di Tuhan Yesus. Selamat untuk mengikut Yesus dengan tulus. Dan sekali lagi ingat, dia mengenalmu. Jangan pelihara hati yang berbelok-belok. Tapi biarlah kuasa Yesus menyapa kita. Dan saat engkau melakukan satu pekerjaan yang baik ke hadapan Tuhan, biarlah Tuhan yang menentukan. Upaya sudah engkau lakukan, upaya sudah kita lakukan, hasilnya biarlah Tuhan yang melakukan. Songonima nang hamu akan dijabu, husapa hami hamu, akadongan na hurang hipas, nasobui huguari hami hamu ganuk marsada-sada, porsia mahamu sadarion sahat hatana tuhamu mandok, hutanda, huboto doho, nuaing acitan di lalaho, nuaing bobonusako, alani sadarion hujauho marhite di guarmu, hutanda doho, malum masahitmu. Alea karungan, margugu mahamu pasauton, margugu mahita pasauton lomoni rohani Tuhani. Amin. Muliati Tuhan dia sinuroham namandungani hami. Hodo Tuhan nami debata nami. Nasai toktong marmudu-mudu ngulu nami. Asa ho Tuhan nami Tuhan. Asa hodo guru nami. Marhite siteon. Huboto hami ma alus ni sukun-sukun. Bohado partuturon nami tuho. Boton nami ma. Hodo Tuhan nami. Hodo sipalua hami. Hodo ale-ale nami. Lau semarhiti sieni. Lam takas mahu boto hami. Nanak mudo hami. Alani dongani mahami ale Tuhan. Ale yamang. Lau pasauton lomoni roham. Asa tadama partuturan nami, partuturata, hodo amanami, hodo Tuhan nami, alani panean mahami dia razonni, asiroham Tuhan, amin. Marindi mahita laus tapapunguma peliata. Porcea, naho di tu
pasahat ma pilihan na tapo bungon tu adu pani di bata martang yang mahitang. Ali di bata manami na di banua gicang hodo haroron ni salut silileon na dinggandut nasa uli basa na maliutus. Hu pasat hami masyan na nileon mi tu hami pilihan na mi tu ho. Sai jalo mai gabe uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasia kami pilihan on pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam tanda hami godang ni silendeon mi di hami. Asalam gira-gira mi mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamena di banua gicang saya pinar badia mabarnu. Saya Roma rajon. Saya saud malomoni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Unang hami tu gentu pangunjunan. Palu ama hami sian pangaku. Hai ho pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didepakon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Amin. Huriani Tuhan Yesus naing pasaton nami tu tonga-tongata di dalam mangibuk-buk nang wabah pandemion alani toktong ma ingot hamu saling memberkatilah, jaga ma kesehatan, tetap pakai masker, molo dang abalarikot tuluar unang ma tuluar. Jala moliate di Tuhan, di persahalai do akan abisuk, jala dong do, parhitiata laho mangadupi do dinggan, nunga adong vaksin. Jala di program pemerintah, bayanon nama vaksin tu tonga-tonga tabi. Alani molo tung rojo-jo, tu hita ganuk marsada-sada, radima hita divaksin. Asa tong muncul imunitas secara kelompok, secara massal di tengah-tengah ta. Anggiat di bagasani, bui hita lam tonang rohata aledang namandok. Dung ta vaksin, bui las gabi bebas hita songoni, tak buka masker tor sembarangan dau. Tong menjaga kesehatan sampai benar-benar komunitas kita sudah terbentuk imunitas secara bersama-sama. Marsitanyanga mahita, margogo mahita lau pasauton lomon di rohani Tuhani. Kami perhubas, jajaran pelayan di HKBP Kebayoran Baru, partohonan dotso partohonan pasahaton Tuhamuna, selamat hari Minggu Tuhita.
Horas mahita sudina. Mulak mahamu di bakasan dame.